Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni February shata 8 ya, laban shani re, Jinghpaw shata maga ta rumhpang 7 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, ngwipyaw ai dinghku lamang hte Wenyi n-gun mungga kadun ngu ai online kyu hpyi myit sumru lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Jawn N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shigam dat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, Zaban 21 Hkristan dinghku laika buk hta na, Sara num Maran Nang Shan ka tawn da ai, dinghku ngu ai gaw hpa rai ta ngu ai lam hte seng nna, gam karen ya na nngai. Tsawra hkungga ai kanu kanu wa ni, dinghku ngu ai gaw shinggyim num hte shinggyim la lahkawng hkumhkrang myit masin mahkra langai sha rai mat ai hpe tsun ai rai nga ai. Num hte la lahkawng rai tim, langai sha rai sai re. Karai a man hta ga shaka la nna, nta dinghku n bung ai masha lahkawng langai sha byin ai hte, Karai Kasang a man hta nang ngai ngu ai ginhka ai lam n nga ai sha, dinghku ngu ai byin wa sai re. Karai Kasang a tsawra myit lu la nna, langai hte langai tau chye hkat ai dinghku chyu sha, Karai tsawra ai Hkristan dinghku majing rai nga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte dinghku ngu ai gaw, shinggyim masha langai hpe lam shagu hta bawng ring galu kaba shangun lu ai shara langai mi re. Masha langai shangai ai ten kaw nna, sakgung ukut gu ai ten du hkra, tsang hte tsang n-gun jaw lam madun jahkum shazup ya ai shara mung rai nga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ngwipyaw ai dinghku a ningpawt ninghpang gaw, madu wa hku nna tinang a madu jan hpe tsawra nna manu shadan ai lam hte, madu jan hku nna mung madu wa hpe tsawra hkungga shagrau ai lam rai nga ai. Madu jan madu wa yan gaw galoi mung shada da shamyit shingbyi nga na matu re hpe anhte dum ai nga ga ai re. Grai tsawm ai hku gaw gap da ai prat dep nta hta manu dan ai dinghku arung arai ni bang tawn mawn sumli da ai rai timung, ngwipyaw ai dinghku n byin tai lu nga ai. Shada tsawra hkat let, shada shingbyi kam shamyit hkat ai, tau chye na ya hkat ai lam ni chyu sha, ngwipyaw ai dinghku majing tai lu nga ai re. Gun dinghku hte sai hte rau kashu kasha sut hpe Karai Kasang jaw ya nga ai. Karai Kasang jaw ya ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang ra ai hku sak hkrung galu kaba wa lu na ningpawt gaw anhte a gun dinghku nan rai nga ai re. Kashu kasha ma langai mi shangai wa sai hte, shi gaw tsawra myit hpe hkam la ra nga ai re. Shawng nnan ma hpe tsawra myit madun na gaw, anhte kanu yan kawa ni a lit kaba nan rai nga ai. Dai hpang Karai Kasang a tsawra ai lam hpe ma ni hkam sha chye madat na matu mung ahkyak nga ai re. Dai re majaw, anhte kanu kawa ni mung, anhte a kashu kasha ma ni hpe Karai Kasang a tsawra ai lam hpe ma ni hkam sha lu hkra, anhte tsun sharin hkam sha shangun ra nga ga ai. Si mani, tsawra myit hpe madun ai kanu yan kawa a lata hta kaba wa ai ma ni chyawm gaw, shanhte mung si mani tsawra chyen nna, myit sum myit kawp ai kashu kasha ni byin tai wa na re. N hkru n shawp ai, matse labe gali galaw re ai dinghku kaw kaba wa ai ma chyawm gaw, n hkru ai myit masin rawng let kaba wa na sha rai nga ai. Dai majaw, htawng hpang na ningbaw ningla kaja ni hpe shalat shaprat ai shara gaw, anhte a gun dinghku ni sha rai nga ai majaw, anhte a gun dinghku hpe, anhte gun dinghku de sai kanu kawa ni gaw, kasi kaja, lam madun kaja ni tai na matu grai nan ahkyak nga ai re. Anhte a kashu kasha ma ni, anhte a gun dinghku hta e myit kap lu na matu kanu yan kawa gaw ahkyak dik rai nga ai. Dinghku hta e ma ni hpe tsawra myit n chye madun ai majaw, ma ni dinghku a shinggan de myit kap nna, tinang a nta hta n pyaw dum ai sha, shinggan de pyaw dum ai ma gaw hten za loi nga ai re. Dinghku nkau mi gaw, tinang a kasha ni hpe tinang nta na kachyi mi mung n pru shangun ai, dinghbu manaw manang ni hte n kanawn mazum shangun ai sha, kanu yan kawa a tsawra myit sha jaw chye ma ai. Dai zawn re dinghku kata na ma ni gaw, grup yin hte chye kanawn mazum na grai yak wa nga ai re. Dai majaw, ma ni hpe tinang a hkun hku hta pyaw nna, makau grup yin hte masan sa, pri nem ai hku htup hkra chye nga na matu mung, anhte kanu kawa ni sharin ya na matu grai ahkyak nga ai. Tsawra hkungga ai kanu kawa ni, Hkristan dinghku hta e, anhte a makam masham wenyi lam mung grai nan ahkyak nga ai. Anhte hkun hku kata hta e, Karai Kasang shaman ya ai ma ni a myit masin hta wenyi pala hpe kaji nga ai ten kaw nna, jahpring jasup ya na mung grai ahkyak nga ai. Shakawn Kungdawn laika hta e, yu mu, kashu kasha gaw Karai Kasang jaw ai sali wunli rai nga ai, kan a nsi naisi shabrai zawn rai nga ai. Share wa a lata na pala zawn prat ram yang na, shading sharai nga mai ai. Shi a pala n dum, dai hta jahpring lu ai wa gaw a nga ai, nga nna anhte hpe tsun shadum da nga ai re. Tsawra ai nu a hpunau ni, dinghku masha ni shada da kanawn mazum let, Karai man de sit shang yang chyu sha, Chyoi pra ai Wenyi lam woi ai dinghku byin wa na rai nga ai, nga nna, ja chyum mungga ni hta mung anhte hpe tsun shadum nga ai re. Anhte a dinghku hpe e, Karai Wa, Madu Yesu hte Chyoi pra ai Wenyi lam woi ai lam n nga ai rai yang gaw, magaw galup ai lam n nga ai nta hte bung nga ai. Makam masham rawng ai rai timung, makau grup yin hte kanawn mazum ai lam n nga yang gaw, shakum n rawng ai nta hte bung nga ai re. Dinghku nta masha ni shada da kahkyin gumting let tsawra makyit mahkai sak hkrung ai lam n nga yang gaw, chyinghkyen n nep ai nta hte bung nga ai. Dai majaw, hkum tsup ai kun dinghku nta byin na matu gaw, anhte a kun dinghku hta hpa baw mi ra nga ai ngu ai hpe myit yu let sharai na gaw, anhte kun dinghku nta masha ni yawng a lit nan rai nga ai law. Karai a yaw shada ai hte maren, myit mahkrum let sha, n daw n hka ngwipyaw Hkristan dinghku byin lu hkra, myu hpe pawn ba, htum hkying hpe sharat, gawgap sa wa ga i tsawm gawn e. Ya matut nna, Wenyi N-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. Karai Kasang anhte hpe tsawra ai myit hte sharin achyin ya ai, Hkristu hta tsawra ai RVA Jinghpaw Nsen lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai hpunau ni yawng hpe ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna shawng shakram da nngai. Dai ni na lamang hta, God discipline us in love. Karai Kasang anhte hpe tsawra ai myit hte sharin achyin ya ai, ngu ai ga baw hpe woi sumru na nngai. Hpunau ni e, anhte law law wa grau nna, dai ni na prat hta discipline ngu ai shading sharai sharin ya ai hpe nau n ra, n hkap la mat saga ai. Tinang lama ma shut ai hpe manan ni, nta de na ni, masha kaba ni, manan shada shadum sharin ya ai hpe n ra sharawng nga mat saga ai. Shadum sharin shading sharai ya ai hpe anhte a shawng lam, htani htana asak a matu, tsawra ai hte karum ai ngu nna n sawn la ai sha, anhte galaw mayu ai lam ni hpe dingbai dingna jaw ai hku nna sha sawn nna, mu mada chye nga ga ai. Anhte a tsawra dik ai Wa Karai gaw, anhte hpe htani htana asak a matu galoi mung shadum sharin ya nga ai. Hebre ni hpan de shangun dat ai laika hpe mada yu ga. Hebre laika daw kaba 12, kaji 7 kaw nna 14, daru sharin ya ai akyu la lu na matu, hkam sharang nga mu. Karai Kasang gaw nanhte hpe kasha zawn woi di da myit dai. Kaning rai nme law, kawa e n daru sharin ai kasha kanang nga a ta? Yawng mayawng hkam ga ai, daru sharin la ai nanhte a n hkrum myit yang gaw, nanhte kasha majin n rai, n gyi sha rai nga ai. Bai lam mi gaw, nanhte hpe daru sharin ya na matu, hkum shan hte seng ai, kanu kawa nanhte lu ga ai rai nna, shanhte hpe hkungga la ra di ga ai. Dai hta grau nna asak hkrung nga lu hkra, wenyi ni a kawa npu e anhte mai taw nga ga ai n rai ni? Shanhte gaw tinang ra ai hku hte maren, tawn maram mi sha, daru sharin ya lu mi ai. Shi chyawm gaw, shi a chyoi pra ai anhte hkam la lu u ga, anhte a akyu matu daru sharin ya nga ai. Daru sharin ya ai lam magup gaw, hkam sha ai shaloi e pyaw hpa zawn n rai, yawn hpa zawn rai nga ga ai. Rai timung, dai gaw htawmpan e she dai hta sharin hkam sha ai ni a matu mara, dinghpring ngu ai, ngwipyaw ai, asi si shapyaw ya nga ai. Dai re ai majaw, kya ngoi nga ai lata ni hte labyin n-rawng ai lahput ni hpe sharawt da timung, lagaw hten ai ni hkri hkaraw n kasha ai sha, shamai ai hkrum lu mu u ga, nanhte sa wa na matu, dingma ai lam matsun lajang mu. Masha yawng mayawng hte ngwipyaw lu hkra mung, chyoi pra ai hpe dep lu hkra mung, hkan tam nga mu. Chyoi pra ai ni n rawng yang gaw, kadai mung dai Madu hpe mu lu na n rai. Anhte ya sha na la sai mungga hta, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, anhte hpe shi hte rau matut mahkai nga na matu, dinghpring ai chyeju jaw ya na matu, anhte hpe daru sharin ya nga ai, ngu ai hpe chye la lu ga ai. Anhte mahtang rai dum ai myit hte, tinang hta ra rawng ai lam ni hpe n shapraw dang gwi ai a majaw, Karai Kasang a shating sharai ya na hpe n kam hkam la ga ai. Shi daru sharin ya ai a shingdu maga de, anhte a matu dinghpring ai hte htani htana asak nga ai hpe anhte tau nau chye da ga ai rai yang gaw, shi Kawa a tsawra ai lata hte anhte a hkum hpe kabu gara let ap ya na ga ai rai nga ai. Shi anhte hpe sharin achyin ya ai gaw, anhte a matu hkrit hkam ai masin shi hta nga nga sai, ngu ai hpe mung hkam ra ga ai. Ya aten hta, tinang a karaw lawan hta wenyi shadum ya nga na re, yawng asim sha nga nna akyu hpyi ga. Ga Shagawp daw kaba 13:1 hpe madat la nna, tinang a karaw lawan hta akyu hpyi ga. Hpaji rawng ai kasha gaw, kawa sharin shaga ai, madat nga ai, n kaw n law re ai wa chyawm gaw, daru ai ga n madat nga ai. Tsawra ai hpunau ni e, Chyoi pra ai Wenyi anhte hpe shadum ya nna, Wa Karai e sharin sharai ya mayu ai lam ni hpe shi a chyeju hta shamet shana let galai shai mat u ga. Wa Karai lajang da ya ai ga sadi hpe hkam la nna, shanlawt ai masha ni tai let, Yesu hte rau sumsing lamu de hkawm sa wa ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Kumhtung Seng Ra mahkawn da ai, Mahkawn Hkawn Dan Na ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Muse daw aseng deng 105 gaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du nga ai Maria Yeng Myaw kaw nna, myi dum nga ai ya ten, shara shagu hkan mungdan magam gun hpai shakut nga ai ni yawng hpe, Wa Karai Kasang galoi mung, bausin makawp maga karum ya u ga, Wunpawng amyu sha ni yawng, majan tsinyam kaw nna lawan lawt wa lu u ga, Wunpawng mungdan lawan simsa wa u ga matu, ngai du nga shara kaw nna kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai jau aseng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, shani shagu bungli rau galaw hkawm sa nga ai manang jan ni rai nga ai, Lahpai Nang Raw, Lahpai Ja Ing, Lahpai Nang Mun, Lami Seng Pi, Mahaw Ating, Langjaw Kaw Mai, Lahpai Seng Tawng, Hpudim Salang, Mahaw Yawng, manang ni yawng ba hkoi hkap madat la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Ya ten Miwa mung kaw du nga ai Teresa Zinghang Htoi Lat kaw nna, hkungga ai Wa Jau Mama, tara hkaw sara sarama ni hte nawku hpung masha ni yawng, 2026 shaning nnan hta yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, shawng lam hta shakut nga ai myu tsaw brang ni yawng mung, Karai Kasang a bausin makawp maga ya ai chyeju shani npu hta, awng dang ai chyeju ni hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Ya ten shara mi kaw du nga ai Jude Lasham Tulum kaw nna, ya ten magam bungli a majaw, namtik kaw du nga ai, tsawra ai ningrum ningtau jan, Gloria Htu Seng, pu ba, myit ru myit tsang ai lam ni hkoi tsai mat lu ga, laksan myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jude Lasham Tulum hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai mahkawn hkawn dan na ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Myit ru myit tsang, na hkri ba lam, loi loi sha mat mat lu hkra mahkawn hkawn dan na, hpyen za mat nga, salum hpe wa, kalang bai shalan lu hkra mahkawn sin hpe nang yaw ya. Myi pyi ni law, hkyet mat lu hkra, panglai zawn byin mat rai tim, n jan tsun ai lam ni hpoi mat hkra, mahkawn hkawn dan na, nam shalan lu u ga, manghkang yawng malap u ga, mahkawn hkawn dan na, gat nna lu hkra, ngwipyaw nsen naw ra nga, rat timung pyaw u ga, mahkawn nsen hpe yawng nga u ga. Myit ru myit tsang, na hkri ba lam, loi loi sha mat mat lu hkra mahkawn hkawn dan na, jan za mat nga, salum hpe wa, kalang bai shalan lu hkra mahkawn nsen hpe nang yaw ya. Myi pyi ni law, hkyet mat lu hkra, panglai zawn byin mat rai tim, n jan tsun ai lam ni hpoi mat hkra, mahkawn hkawn dan na, nam shalan lu u ga, manghkang yawng malap u ga, mahkawn hkawn dan na, gat nna lu hkra, ngwipyaw nsen naw ra nga, rat timung pyaw u ga, mahkawn nsen hpe yawng nga u ga, mahkawn hkawn dan na, nam shalan lu u ga, manghkang yawng malap u ga, mahkawn hkawn dan na, gat nna lu hkra, ngwipyaw nsen naw ra nga, rat timung pyaw u ga, mahkawn nsen hpe yawng nga u ga. E, Hkau Kun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na re? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945504777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi ana she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.